Welcome back to the YouTube channel Malawi Camera. Zakulu mukuzwa kuti maiko azungu amatonelera kwambiri chifukwa aseti mabwezera zona mabanga. Malawi nayenso yatenga step pamene ndithu imango walo ali wonse kumangolowa Malawi popanda visa iwe popita kwina kumakupanga makupuza kuti upereke visa nde yayi amanamveka with immediate effect nawonso ayika malamulo kuti yayi zibwana zona zithe. Aliyesika dziko limene limatichaja ife kuti kutulowa mu dziko mawo $100 ka $200 visa ka chana nalonso likambwera ku Malawi nalonso liperekeso ndalama yofana nayonso. Guys, tamvetserani nkani. Guys, dziko la Malawi lanena kuti with immediate effect maiko okwanira 79 adzipereka visa ku Malawi. And the Ministry of Tourism had revoked all visas. People coming to Malawi, almost 79 countries, they were coming here visa-free. So from now on, and with immediate effect, visa applications will apply on a reciprocity basis. What they charge us is what we charge them. You get it? So maiko amene wandione kuti amalowa ku Malawi visa-free, komano kuyambira panopo adzipereka visa. Nkuyankhula kwa Minister of Finance amanena kuti adzipereka visa imene in a reciprocity way. Kutanthauza kunena kuti ngati dziko la United States limachaja Malawi let's say $100, iwonso polowa ku Malawi adzipereka visa ya $100. Ngati United Kingdom imachaja £50, ndekuti polowa ku Malawi idziperekanso £50. Komanso ndrama imeneyi ikuyenera kuti idziperekedwa mu currency ya dziko lawo, mu currency, ma currencies amene ayika pali US dollar, pound, komanso euro. So funso nkumadzifunsa kuti is this good or bad? What are the pros and what are the cons? Ubwino wake ndiotani komanso kuipa kwake ndikotani kuti ayika visa pa maiko 79. So anthu ambiri komanso mabungwe ambiri amanena kuti boma pamene pasiti napange bwino kukhazikitsa mavisa amenewa chifukwa lipangitsa kunena kuti economy ya dziko ilowe pansi. Komano argument ya boma akunena kuti cholinga chomwe apangira kunena kuti maikowa adzipereka visa ndichonena kuti ma reserve a foreign currency akhale ochuluka, ndrama yakunja ichuluke mdziko muno. Ndi zomwe boma likunena. So ineyo maganizo anga ali pawiri mbali zonse ziwiri kunena kuti pali pabwino komanso pali poyipa. So choyambirira ndichonena kuti kwa ineyo sindikuona ngati boma lalakwitsa kupanga choncho, ndipo ndi ganizo labwino. Ndipo policy imene anayamba mchaka cha 2023 kumapeto kwa 2024 panopono ndi pameneno ayipanga implement kapena kuyikhazikitsa. Chomwe ndikunena kuti yaganiza bwino ndichonena kuti apart from kunena kuti ikupanga ma reserve amene reserve ya foreign currency, chachikulu ndichonena kuti ifeyo ngati Malawi ndoti we are setting a good standard yonena kuti anthu adzikhala kudziwa, maiko akunja azidziwa, ndipo kuzikhala kosavuta boma kudziwa kunena kuti mu chaka timalandira magesti ochuluka bwanji, at least akhande idea imeneyo. Komanso adzidziwa kunena kuti adzipeza ndrama zochuluka mwakuti malingana ndi anthu amene amalowa mdziko muno. Standard yoyamba ndi imeneyo. Pamene kumbali ina mukhoza kuona kunena kuti ndiye kuti anthu ambiri mmalo moti abwere ku Malawi adzipezeka mwina apita ku Zambia, Namibia, Botswana chifukwa choti fee yachuluka. Komano should we back kunena kuti chifukwa chonena kuti ndrama yachuluka ya visa then tikhale pansi tikhale mu standard ya nzathu? No. Ife ngati Malawi, we have set a high standard. We have set that standard. Kukhala kuvuta koyambirira kukoma ndi chinthu choyenera. Chinthu chachiwiri ndichonena kuti pamene ndikuona ngati pali vuto akunena kuti anthu akuyenera kuti adzipereka ndramayi in hard cash. Meaning akuyenera makhala ndi ma euros hard cash. Chomwe ndikuona kunena kuti ndi chinthu chovuta kwambiri kunena kuti ma tourist adzikhala ndi ndrama zomwenso zizikhala zovuta, safety ya anthuwa ikhozokhala yovutirapo. Ndendo khulupirira unena kuti government inakaganiza njira yonena kuti anthu akhoza kumapereka ndrama before kufika ku Malawi. Pakhale online transaction yomwe adzipanga
atapanga choncho zitithandizira kunena kuti anthu aja polowa ndoti sipakhala mpungwepungwe alowa mosavuta komanso safety ya ndalamayi security ya ndalamayi pa boda ndiye kuti ikhoza kukhala yabwino. Chinthu china ndichonena kuti boma limanena kuti ndalama imeneyi ndiyonena kuti akufuna kupangira improve infrastructure ya tourism. Pamenepo ndi pamene ndifuna ndikhazikike kwambiri kunena kuti apapa ndekuti pakhoza kupezeka kuti ndalama imeneyi mwalo monena kuti tikhale ndi forex reserve yochuluka komanso tipange improve infrastructure ya tourism tikhoza kupezeka kuti tapalephera. Chomwe ndikunena kuti tikhoza kupezeka kuti tapalephera ndichonena kuti choyambirira ndichonena kuti mmene takhazikitsa kunena kuti visa ya mayiko amenewa 79 yomwe kwa ine I supported. Tinakanena kuti okay tikufuna pa Likoma Island timangepo mwina mahotelo okwanira 10 kapena ma restaurant okwanira 20. Komanso munyanja za Malawi, Mangochi, Mankimpe, Salima, tikufuna timange mahotelo okwanira mwina 15 kwina kulikonse. Ndikukhala ndi figa yokwanira kunena kuti okay ndalama yake itafunike ndi mwakote. So ndalama zomwe tikutolera through mavisa amenewa, mavisa fee amenewa tizizipanga direct kapena kuzipanga channel kunena kuti zipite kumanga zinthu zomwe tazikhazikizazi zomwe tikudziwa kale kunena kuti zitipanga cost ndalama mwakote, ndalama yomwe ikufunika ndi mwakote. Ndikupeza so ma channels ena onena kuti ndalama zizipita kumeneko. Koma ngati sitipanga choncho tikunena kuti yes we collecting this money to improve tourism infrastructure koma sitinakhazikitse chomwe tikufuna kupanga improve cho kapena chomwe tikufuna kupanga build cho. Pamene papa ikhala ndalama yonena kuti idyedwa iwonongedwa pambuyo pake pakamatha 5 years 10 years tipezeka kuti palibe chomwe chikuoneka. Ndi pempho ndilonena kuti ku Minister of Tourism komanso kuboma ndilonena kuti akuyenera kukhazikitsa kunena kuti tikufuna kumanga mwina mahotelo 20 mu nyanja zathu za Malawi, ma restaurant mwina abwino 20 kapena ma gym 15. Ndiyeno akhale ndi target ya ndalama imeneyi kunena kuti tikufuna kupanga achieve chimenecho. Koma ngati tikunena kuti tizilandira ndalama imeneyi popanda chomwe tikufuna tipange kutsogoloko, popanda a blueprint ya zinthu zomwe tikufuna tipange ndi ndalama imeneyi, ikhala dzina chabe yonena kuti we want to earn more forex for infrastructure. Chomwe negativity chomwe ndikuona kuti chikhoza kukhala cholakwika kwambiri ndichonena kuti impact yayikulu ndiyonena kuti ndi fee yomwe yakhazikitsidwa kunena kuti mayiko amene wadzipereka ndalama imeneyi ndiyonena kuti tourism sector mahotels ambiri amene amalandira alendo akunja nambala ichepa chifukwa chonena kuti zitenga nthawi kuti anthu azolowere policy imeneyi kunena kuti akuyenera kumalipira visa kapena akuyenera kumalipira ndalama yakuti kuti abwere ku Malawi, komanso mtengo wake ukuoneka kuti ndokwererapo. Koma the good thing chomwe ya Malawi komanso amabungwe akuyenera kudziwa nchonena kuti ndi policy yabwino kwambiri chifukwa choti Malawi chomwe yapanga sizoti yapereka chimtengo chodula. Ngati Malawi akupereka $100 kupita ku United States, chomwe chingavute ndi chani munthu ochokera ku United States kuti apereke $100 kulowa ku Malawi. Koma chomwe ndikupempha nchonena kuti boma likuyenera kunena kuti likhale ndi blueprint yomwe ikufuna kupanga what kind of improvement of tourism infrastructures zomwe akufuna kuti apange, and progression yake ndio tizidziwa kunena kuti ndalama zimene zikupita uku zizioneka. China chomwe lizira kwambiri nchonena kuti pempho ku tourism komanso Malawi government anthu akamapereka visa fee ndalama imene izipangidwa online inde ikhala ma US dollars, euro kapena pound, koma adzipereka online kusiyana ndi kunena kuti ndalama imeneyi idzikaperekedwa pa border